ጋር ልጄ ወገንዘም አይደለኛ አጥልኝም ከጄ ሰላም ሰላም ውዴው አሻራ አካዳሚ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ ዛሬ ምናየው ዩኒት 6 ሌሰን 9 ነው ባለፈው ሌሰን 8 ስለ ሪፍራክሽን ኦፍ ላይት አይተናል አይ ቲንክ ስለ ሪፍሌክሽን ኤንድ ሪፍራክሽን ዲፈረንስ አይተናል አንድ ላይት የላይት ሞገድ given surface ላይ ወይንም ደግሞ smooth and shine የሆነ surface ላይ ምን ሊያደርግ ይችላል reflect ሊያደርግ ይችላል reflection ማለት rebounding of a light from a given surface and surface ላይ ነጥሮ መመለስ ምን ተብሎ ይጠራል reflection ይባላል so ከሶርሱ የሚመጣው light we said incident ray እንለዋለን rebounds back የሚያደርገው ray ደግሞ reflected ray ይባላል ብለናል so here is a surface surfaceው እንዳልኳችሁ lightን reflect የሚያደርግ smooth and shiny የሆነ ቢሆን የተሻለ ነው okay so አንዳንድ ማቴሪያሎች ትራንስፓረንት ከሆኑ ግን ላይቱ ምን ሊያደርግ ይችላል ቶታል ሊያሳልፈው ይችላል የተወሰነው ፐርሰንት ሪፍሌክት ሊያደርግ ይችላል ነገር ግን one side shade የሆነ ወይንም ደግሞ ለምሳሌ ሚረር ከሆነ at the back side ምንድነው coated ነው ወይንም ደግሞ በቀለም የተቀባ ነው ከጀርባው ማለት ነው okay so transparent እንዳይሆን ደግሞ ላይቱ እንዳያስተላልፍ ቀጥታ ላይቱ ሪፍሌክት እንዲያደርግ ተደርጎ የተሰራ ነው so ለምሳሌ ይሄ surface we said mirror ነው እንበል mirror ነው so የሚመጣው ከሶርሱ የሚመጣው light ray we said incident ray እንለዋለን ብለናል so each point not የሚነጥርበት point ደግሞ we said point of incident ትባላለች so reflect back ያረጋል ነጥሮ ይመለሳል so አንድ ሐሳባዊ መስመር አይተናል ይሄ ሐሳባዊ መስመር perpendicular to the surface ከሰርፌሱ ጋር ወይንም ደግሞ ከዚህ ካለው ኦብጀክት ጋር perpendicularly ሐሳባዊ መስመር ወይ ኢማጂነሪ ላይን አለ ይሄ ኢማጂነሪ ላይን ምን ተብሎ ይጠራል ኖርማል ሰርፌስ ይባላል ኖርማል ሰርፌስ ሶ ኖርማል ሰርፌሳችን ኖርማል ላይን ኖርማል ሰርፌሳ ኖርማል ላይን ከሰርፌሱ ጋር perpendicularly ሆነ ኖርማል ላይን አለ ሶ በኖርማል ላይኑና በኢንሲደንት ሬው መካከለ ያለው አንግል we said angle of incidence ይባላል በኖርማል ላይኑና በሪፍሌክትድ ሬው መካከለ ያለው ደግሞ angle of reflection ይባላል so according to the law of reflection በጽብረቀ ህግ መሰረት angle of incidence is must be equal to angle of reflection ተባብናል ይሄ ስለ reflection ነው ሌላው ደግሞ refraction ነው light በባህሪው ምን ያረጋል ካንድ medium ወደ ሌላ medium በሚጓዝበት ሰዓት ወይንም ደግሞ ለምሳሌ here is upper air beyond air beyond ከታች ያለው ደግሞ water medium ቢሆን የላይት ሞገድ straight line move ላይ ያደርግ ይችላል ለምሳሌ light በባህሪው ካንድ ሚዲየም ወደ ሌላ ሚዲየም የማለፍ ባህሪ ያለው ስፔሻሊ ትራንስፓረንት የሆኑ ማቴሪያሎች ለምሳሌ ግላስ ብርጭቆን ብንወስድ ብርሃን ያሳልፋል አይደለ ሶ እነዚህ ብርሃን የሚያሳልፉ ማቴሪያሎች ከኤር ወይንም ከቫኪዩም ስፔስ ወደ ሚዲየም ሲገባ ስትሬት እንደነበረው ቀጥ ያለ መስመር ይዞ አይጓዝም ምን ያደርጋል ቤንድ ያደርጋል ወይንም የተወሰነ አቅጣጫ ይለውጣል ሶ ዘ ቤንዲንግ ኦፍ አ ላይት which moves from one medium to the other medium and light wave ካንድ ሚዲየም ወደ ሌላ ሚዲየም በሚጓዝበት ሰዓት የአቅጣጫ መለወጥ ወይም bending of a light wave we said ምን ተብሎ ይጠራል refraction ይባላል so refraction ምንለው so እዚህ ጋር እንደምታዩት here is a normal line normal line አለን ብለን ብናስብ ይሄ normal line ቀጥታ መስመር እንሰራለታለን ይሄኛው ሐሳባዊ መስመር ነው ብያቸዋለሁ here is an imaginary line so ይሄ የሚመጣው ከሶርሱ የሚመጣው light incident ray እንለዋለን ነገር ግን straight ቀጥ ብሎ በዛው ላይ ቀጥል ይችላል መቼ ለምሳሌ ይሄ medium እና ይሄ medium ከተለያየ ለምሳሌ የlight ሞገድ ከዚህ በፊት እንዳየነው ከair ወደ water ወደ ውሃ ቢጓዝ የlight ሞገድ straight እንደዚህ ቀጥ እንደመጣው straight line ላይ ጓዝ ይችላል ስለ straight ሳይሆን የተወሰነ ምን ያደርጋል bend ያደርጋል ይጣመማል ማለት ነው okay ያለው የlight wave bend ያረጋል so he bending of a wave ምን ተብሎ ይጠራል refracted ray ይባላል so በnormal line እና በincident ray መካከል የሚፈጠረው angle angle of incident ይባላል ይሄ ደግሞ already refract ያረጋው light wave ነው so በnormal line እና በrefracted ray መካከል ያለው angle ደግሞ angle of refraction ይባላል so according to Snell's law Snell የሚባለው ሰው ምንድነው prove ያረጋልን the sine of the angle of incidence እዚህ ጋር ያለው angle over the sine of the angle of refraction must be constant this constant value ምን ይባላል refractive index ይባላል so ዛሬ የምንማረው ስለ refractive index ምን ይመስላል ነው ከባለፈው lesson የቀጠለ ነው okay so refractive index ማለት as a measure of how difficult it is for a light to get through a material medium and the light ሞገድ በmedium ውስጥ ሲጓዝ ምን ያህል ሊቸገር ይችላል ነው so ምን ያህል ሊቸገር ይችላል ለምሳሌ አንዳንድ ማቴሪያሎች ላይ ምን ሊያደርግ ይችላል ያ ላይት ዌቭ ሙሉ ለሙሉ ሙቭ ላይ ያደርግ ይችላል because ለምሳሌ ግርግዳ ቢሆን
ኮንክሪት የሆነ ብሎክ ቢሆን ቶታሊ ብርሃን ሊያሳልፍ አይችልም ትራንስፓረንት አይደለም አይደለ እንጨት ከሆነም ለምሳሌ ብርሃን ሊያሳልፍ ይችላል ነገር ግን ትራንስፓረንት የሆኑ በቀላሉ ብርሃንን ሊያስተላልፉ የሚችሉ ማቴሪያሎች ላይክ እንደ ግላስ ቢሆን ለምሳሌ ከኤር ወደ ግላስ ወይንም ከዋተር ወደ ግላስ በሚጓዝበት ሰዓት ያለው የላይት ዌቭ እንቅስቃሴ አንደኛ ፍጥነቱ ይቀንሳል ከፍተኛ ዴንሲቲ ዝቅተኛ ዴንሲቲ ካለው ወደ ከፍተኛ ዴንሲቲ ወዳለው በሚጓዝበት ሰዓት በቀላሉ ለመጓዝ ይቸገራል so this constant value ያምን ይባላል ለሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ይባላል so refractive index ምንለው we said represented by n መናረጋ ነው as a measure of what how difficult it is for light to get through a medium material medium and medium in material medium us light lemegwaz min yahal yikebdewal wenem demo min yahal gulbet yifelgal yemilawon neger minnatanabet so lemisale izi ga ndemtemelaketut inde example binost ihenyawon air milawon refractive index 1 anarga so ndayachut lemisale air refractive index 1 belaw lemisale water binost ihi gaseous molecule law ihi demo liquid no adala so density acho ileyaya so more denser የሚሆነ የትኛው ነው ከኤር እና ከዋተር ኮምፔር ስናደርግ water is more denser than air density compacted ወይንም ጥቅጥቅ ያለው relatively ከኤር ይልቅ water so የlight ሞገድ ከኤር ወደ water በሚያልፍበት ሰዓት የትኛው ይከብደዋል ብላችሁ ትገምታላችሁ የwater ለምን የwater density ከኤር density ስለሚበልጥ አይደል so ለምሳሌ እንደ example መውሰድ ትችላላችሁ here is a glass of water አይደል እዚህ ጋር ውሃ አለ እንበል ውሃ አለ so ብርሃን በየት ያልፋል የብርሃን ሞገድ በዚህ ያልፋል አይደለ ትራንስፓረንት ስለሆነ ሶ ከውጭ ያለው ኤር ነው አይደለ እዚህ ፓርት ላይ ልክ እዚህ ጋር ሲደርስ ደግሞ ግላስ ይሆናል ሶሊድ ውስጥ ምን አለ ዋተር ኤችቶ አይደል ውሃ አለ እንደገና ደግሞ ከውሃው አልፎ ወዴት ይሄዳል ወደ ግላስ አይደለ ከእቺ ግላስ ነች መጨረሻ ላይ ደግሞ ኤር አይደለ እንዴ ሶ እንደምታዩት ኤር ግላስ ዋተር ግላስ ኤር ሶ ላይት እንዲ ስትሬት አይጓዝ እየተጣመመ ቤንድ ያረጋ ሙቪ ያረጋል ሶ ትክክለኛው ቤንዲንግ ሲስተም ወይ ሪፍራክሽን ለማወቅ ምን ያስፈልገናል ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ያስፈልገናል ሶ ኮምፔርስ እናረግ ከፍተኛ ኮምፓክትድ የሆነው ዴንሲቲው ሶሊዱ ሶሊድ ፓርቱን ወይንም ደግሞ የግላሱን ሶ ግላሱ ጣጣር ነው ሞለኪላር ዴንሲቲው ጥቅጥቅ ያለ ነው አይደል ዴንሲቲው ሃይ ነው ሶ የላይት ሞገድ ከኤር ወደ ግላስ በሚያልፍበት ሰዓት ምን ያህል ይቸገራል ምን ያህል ለማለፍ ምን ያህል ይቸገራል ፍጥነቱ አንደኛ ይቀንሳል ለ ፍጥነቱ የተወሰነ ይቀንሳል ፕላስ ቱ ዛት ደግሞ ቤንድ ያረጋል አቅጣጫ ይቀየራል ሶ ቤንዲንግ ኦፍ ኤ ላይት ዊ ሴድ ሪፍራክሽን ይባላል ተባብለናል ሶ ያንዳንዱ የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1 የሚቀጥለው የሚያልፍበት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 2 ያላችሁ መቀጠል ይቻላል ማለት ነው ኦኬ ሶ ከኤር ወደ ዋተር ለምሳሌ ላይት ዌቭ በሚጓዝበት ሰዓት እንደዚህ ስትሬት እንደማይጓዝ ተነገረን የተወሰነ ምን ያረጋል ቤንድ ያረጋል ሶ ቤንድ የሚያረጋው አዌይ ፍሮም ዘ ኖርማል ላይን ከኖርማል ላይን ራቅ ብሎ ወይንም ደግሞ ተጠግቶ ነው ይሄን እንማራለን በሚቀጥለው ለው ሐሳብ እናነሳዋለን እንዴት ነው ቤንድ የሚያደርግ ቱዋርድስ ኖርማል ላይ ነው ወደ ኖርማል ላይ ተጠግቶ ነው ወይስ ርቆ ነው የሚለውን ሰፋ አድርገን የምናይበት ሌሰን አለ ሶ እዚህ ጋር ግን መጠንቀቅ ያለብን ሪፍራክቲቭ ኢንዴክሱ ነው ሪፍራክቲቭ ኢንዴክሱ ምን ይመስላል ሶ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክሱን ስናይ የኤርን ዋን ካልን የሚቀጥለው ከኢንሲደንት ሬው ከኤር ነው የመጣው ሪፍራክት የሚያደርገው ደግሞ ዋተር ላይ ነው አይደል አቅጣጫ የሚቀይረው so medium 2 ወይንም refractive index 2 እንላለን so የዚህን ratio ነው የምንወስደው okay so the sine of the angle of incident over the sine of the angle of refraction divided by ይሄ divide አርገናል is equal to refractive index a refractive index ግን ከየትኛው ነው የምንጀምረው ከ2 refractive index 2 over refractive index 1 so ይሄኛው የlight wave ከኤር ወደ ዋተር በሚጓዝበት ሰዓት ያለው የሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ሬሾ እናገኛለን ያ ማለት የሚያሳየው ምንድነው የላይት ሞገድ ባለው ኢንቴንሲቲ ባለው ፍጥነት ስፒድ ወይንም ባለው ስትሬት ላይን እንደማይጓዝ የተወሰነ ቤንዲንግ እንደሚያሳይ ያም ቤንዲንግ የተፈጠረው በሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ልዩነት እንደሆነ ያለው ዴንሲቲ ስለሚለያይ ካንድ ሚዲየም ወደ ሌላ ሚዲየም ሲጓዝ የሞለኪውሎቹ ዴንሲቲ ስለሚለያይ ያለው ሬሾ ቫልዩ ፋክተር እንዳለው ለማሳየት So the refractive index, the speed of light and the degree of bending of light depends on the refractive index of the material through which the light passes. Always, የብርሃን ፍጥነት የምንለው ወይንም speed of light and degree of bending of a light bend የሚያደርገው towards ነው ወይንስ away from ነው ምን ያለው የሚለውን factor ለማወቅ ምን ያስፈልጋል የማቴሪያሎች ወይ ላይቱ የሚያልፍበት refractive index ያስፈልጋል ማለት ነው okay so ለምሳሌ የlight ሞገድ look እዚህ ጋር እንደሚታየው incident ray አለ ከሶርስ የሚመጣው light wave ነው and እዚህ ጋር እንደምታዩት straight አልተጓዘም አይደለ የብርሃን ሞገዱ እንደዚህ straight ቀጥ ብሎ አልተጓዘም
ምን አርጓል? የተወሰነ ቤንድ አርጓል። ለምንድነው ቤንድ ያደረገው? ይሄ የላይት ሞገድ ካንዱ ሚዲየም ወደ ሌላ ሚዲየም ሲጓዝ። ሶ የመጀመሪያው ሚዲየም ኤር ሊሆን ይችላል ወይንም ደሞ ዋተር ሊሆን ይችላል። ከዋተር ወደ ግላስ ሊሆን ይችላል ወይንም ከሊኩድ ወደ ሶሊድ ሊሆን ይችላል። ከሶሊድም ወደ ሊኩድ ሊሆን ይችላል። ዘ ሪቨርስ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ሁለቱ በተለያየ ዴንሲቲ ባለው ማቴሪያሎች ላይ ብራንክ አለፈ ነው። ሶ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ኢዝ ዳይሜንሽንለስ። So refractive index is the ratio of what? Speed of light in a vacuum space divided by speed of light in a material medium. Okay. So N stands for what? Refractive index. A, N is refractive. C is the Abraham fitnet. Speed of light in a vacuum space. So vacuum light minus 1. Material medium, air, when solid, when liquid. When gaseous molecule sound, the vacuum space is constant. Constant no, speed of light in a vacuum space 3 × 10⁸ meter per second. When I'm demo, approximately, what a kilometer per second is, what a sosumatoshi kilometer band second is, and I'm going to go. So here, the vacuum space. The vacuum space is the material medium which is yellow fitnet, the kulahon. ፍጥነቱ ምን ይሆናል? የተወሰነ ይቀንሳል አይደል? ሶ ዘ ሬሾ ኦፍ ስፒድ ኦፍ ላይት ኢን ኤ ቫኩም ስፔስ ዲቫይድድ ባይ ስፒድ ኦፍ ላይት ኢን ኤ ማቴሪያል ሚዲየም ሬሾ ምን ይሰጣል? ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ይባላል። ኦኬ ሶ ይሄ እንደምታዩት ኢንሲደንት ሬ ያለን ሪፍራክት አርጓል ወይንም ደግሞ ብራውን ተጣሟል። የተወሰነ ላይት ዌቭ ቤንድ አርጓል። ሶ ዲስ ቤንዲንግ ኦፍ ላይት ዊ ሴድ ሪፍራክትድ ሬ ይባላል። ሶ በኖርማል ይሄ ሐሳባዊ መስመር ነው ኢማጂነሪ ላይን ነው። ሶ ፐርፐንዲኩላር ቱ ዘ ሰርፌስ ከሰርፌሱ በ90 ዲግሪ ወይም ፐርፐንዲኩላርሊ ድሮው ምናረጋው ነው። ሶ በኖርማል ላይኑና በኢንሲደንት ሬው መካከለ ያለው አንግል ምን ይባላል? አንግል ኦፍ ኢንሲደንስ ይባላል። በሪፍራክትድ ሬውና በኖርማል ላይኑ መካከለ ያለው አንግል ደግሞ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ይባላል። ሶ ላይት ዌቭ የመጀመሪያው ሚዲየም ላይ ወይንም ደግሞ በምን አይነት ማቴሪያል ነው ያለፈ የነበረው የሚለው ነው። ሶ ሄን ሚዲየም 1 እንበለው። የሚቀጥለው ሚዲየም ደግሞ ሚዲየም 2 እንበለው። So, the medium one is the speed of 1. The medium 2 is the speed of light, wave 2. So, the material index 1, refractive index 1. The medium is the refractive index 2. So, the relationship is the refractive index of medium 2 with respect to medium 1. Medium 2, refractive index medium 2 with respect to medium 1. ያ ማለት ነው እዚህ ጋር እንደጻፍኩት refractive index of medium 2 with 1 የብርሃን ፍጥነቱ medium 2 ላይ ያለው የብርሃን ፍጥነትና medium 1 ላይ ያለው የብርሃን ፍጥነት relatively ማለት comparatively ነው። So refractive index of medium 2 with respect to medium 1 ማለት ምን ማለት ነው? The ratio of what? Speed of a wave medium 1 ላይ divided by speed of a wave medium 2 ማለት ነው። The reverse ደግሞ ከፈለግን refractive index of medium 1 with respect to 2. Refractive index of medium 1 with respect to medium 2. የብርሃን ፍጥነቱ medium 1 ከmedium 2 አንፃር ስናይ ደግሞ ምን ማድረግ ነው? ዘ ሪቨርስ ሪስፕሮካል ይሆናል አይደል? So speed of a wave medium 2 divided by speed of a wave medium 1 ማለት ነው። Okay. So እነዚህ ነገሮች comparatively ማየት እንችላለን ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር እንዳየነው አኮርዲንግ ቱ ስኔልስ ሎው በስኔልስ ህግ መሰረት ስለ ሪፍራክሽን አይተናል ከዚህ በፊት አይደል? ሶ ምንድነው የሚለው ስኔል? ዘ ሳይን ኦፍ ዘ አንግል ኦፍ ኢንሲደንስ ኦቨር ዘ ሳይን ኦፍ ዘ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን መስት ቢ ኮንስታንት። ዲስ ኮንስታንት ቫልዩ ዊ ሴድ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ይባላል ተባብለናል። ሶ ይህን ሪአረንጅ ስናረገው ለምሳሌ እንደቀደም እንደነገርኳቸው ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ኦፍ ሚዲየም 1 with respect to medium 2 ከሆነ n of 1 to ማለት speed of light medium 2 ላይ ያለው speed divided by medium 1 ላይ ያለው speed v1 ratio refractive index of what medium 1 with respect to medium 2 ብለን እንወስዳለን ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሪአረንጅ ተደርጓል። ሁለቱ ሚዲየሞች ለምሳሌ ቢኖሩ ይሄ ኮንስታንት ቫልዩ ሁለቱ የተለያዩ ማቴሪያሎች ናቸው። የመጀመሪያው ለምሳሌ እዚህ ጋር ያለው air ቢሆን የሚቀጥለው ደግሞ water ቢሆን ውሃ ቢሆን ሶ የላይት ሞገድ ከአየር ወደ ውሃ በሚገባበት ሰዓት ምን ያደርጋል? ሪፍራክት ያደርጋል። ሶ ያለው ኢንዴክስ ሬሾ ምን ይሆናል ማለት ነው? አኮርዲንግ ቱ ስኔልስ ሎው ኤር ላይ ያለው ኢንዴክስ ኢንዴክስ 1 ሲባዛ ሳይን ኦፍ ዋት አንግል ኦፍ ኢንሲደንት ይሄኛው አንግል ቴታ አይ እኩል ይሆናል የሚቀጥለው ወዴት ነው የሚገባው? የላይት ሞገዱ ሁለተኛው ሚዲየም ውሃ ብለናል አይደል? ከኤር ወደ ወተር እንደ ኤግዛምፕል ነው። ሶ የሱ ሚዲየም ኢንዴክሱ ሚዲየም 2 ነው። ኢንዴክሱ ደግሞ ኢንዴክስ 2 ነው።
So refractive index to sibaza sine what? Angle of what? Angle of theta r. Angle of refraction theta r. So ziga berem saf. So nda ziba astagaglan gasaf no wala men naragalan. Ye light mogadu ba refractive index the first medium air no refractive index of medium 1 sibaza sine of angle of incident. Ba medium 1 lay no incident yefetara angle of incident ibalal. Ba normal lay na ba incident re mekakkel yallo angle metan ekul yonal. ይሄ የአንግል መጠን ይለያያል because ዝቅተኛ ዴንሲቲ ካለው ወደ ከፍተኛ ዴንሲቲ ካለው ሲገባ ወይንም ደግሞ ከፍተኛ ዴንሲቲ ካለው ሚዲየም ወደ ዝቅተኛ ሚዲየም ሲጓዝ ያለው የአንግል መጠን አንግል ኦፍ ኢንሲደንት እና አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ይለያያል እኩልም የሆነው ሪፍሌክሽን ሲሆን ነጥሮ ሲመለስ ብቻ ነው ነገር ግን in this situation ያለው የአንግል መጠን ይለያያል so is equal to index 2 ሁለተኛው ሚዲየም ውሃ ነው የውሃ ኢንዴክሱ ምን ያለው ነው so comparatively ኢንዴክሱ ሲፈለግን ምንድነው ምናረግ ኢንዴክስ ማለት ስፒድ ኦፍ ላይት ኢን ቫኪዩም ስፔስ ዲቫይድድ ባይ ስፒድ ኦፍ ላይት ኢን ኤ ሚዲየም ከበቫኪዩም ስፔስ ላይ ያለው የፍጥነት መጠን እና በኋላ ያለው የመጠን ሲካፈል ያለው ሪዛልት ነው ኢንዴክስ የሚባለው አይደል ኦኬ ሶ የራሱ አለው የውሃ የራሱ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ አለው አብሶሉት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ይባላል በኤር ላይ ደግሞ ያለው የሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ መጠን ይታወቃል So, ይሄኛውን ሬሾ መውሰድ እንችላለን. Refractive index 2 ሲባዛ sin of angle of refraction የዚህ አንግል መጠን ማለት ነው. ኦኬ? So, ሁለቱን አሪያርንጅ ብናረግ ወይ እዚህ ጋር እንደጻፍ ነው እዚህ ጋር መጣል. So, both divided by በስንት እናርገው? ይሄኛውንም both sides sin of angle of refraction ይሄንም sin of angle of refraction. So, ይሄ በስተጣፋ አይደለ? ስለዚህ ማን ቀረ? N1 እዚህ ጋር ጻፈው N1 ሲባዛ what? sin of angle of incidence divided by what sin of angle of refraction adallane is equal to refractive index chinyuan demo odezi moser selefelak both sides 1 over n1 n 1 over n1 so n1 be n1 tatafa adalla man qarra eziga metayat sin of angle of incidence sikafel sin of angle of refraction is equal to yonna n2 sibaza band n2 refractive index 2 divided by refractive index 1 a formula matta malat no okay so ehe and light wave kand medium modelila medium sikwas yalle refractive index matan yallo angle of incident na angle of refraction ndim yallo fitness lamawq em formula nittekemale malat no okay so em formula bekelalu drive arge endezi magnet ichilal lelaw menayo sila absolute refractive index na absolute refractive index malat ከቀደሙ የሚለየው የላይት ሞገድ በቫኪዩም ስፔስ ያለው የኢንዴክስ መጠን with respect to የላይት ሞገድ በሚዲየም ሲጓዝ ማለት ነው ኦኬ so ያ ማለት speed of light in a vacuum space divided by speed of light in a medium እንደ ተብሎ ይጠራል the refractive index is absolute refractive index ይባላል so ቀደም ያየነው index 2 over index 1 when the sine of the angle of incidence divided by the sine of the angle of refraction is equal to refractive index of the second medium divided by refractive index of the first medium አይደል so ሁለቱ ሚዲየሞች ከኤር ወደ ወተር ከግላስ ወደ ወተር ወይንም ደግሞ ከወተር ወደ ግላስ ሊሆን ይችላል and so ለምሳሌ ኬሮሲን ሊሆን ይችላል ጋዝ አይደል የጋዝ and so so የተለያዩ ማቴሪያሎች ሊሆን ይችላሉ so ካንድ ዱ ሃይ ዴንሲቲ ካለ ወደ ሎው ዴንሲቲ ያለው ወይ ደግሞ ሎው ዴንሲቲ ካለ ወደ ሃይ ዴንሲቲ ካለው ሚዲየም ላይት ዌቭ ሲጓዝ ያለው ሪሌሽን ይሄ ነው ነገር ግን የላይት ሞገድ ከቫኪዩም ወደ ሚዲየም ወደ ማቴሪያል ሚዲየም ማለት ሶሊድ ሊኩድ ኤንድ ጋዝ ሊሆን ይችላል ከቫኪዩም ስፔስ ወደ ሚዲየም ሲጓዝ ያለው የሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ምን ተብሎ ይጠራል አብሶሉት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ይባላል so n ማለት እቺ ምንድነች absolute refractive what index ይባላል መቼ ነው absolute የሚሆነው when the light is moved from a vacuum space ከ vacuum space የመጀመሪያ medium vacuum ሆኖ የሚቀጥለው medium ከሆነ material medium solid liquid and gaseous ከሆነ so speed of light in a vacuum space ይታወቃል 3 times 10 to the power of 8 meter per second ነው የሚቀጥለው medium ግን water glass ወይንም ደግሞ solid liquid and gaseous molecule so በእነሱ ሲጓዝ ያለው የፍጥነት መጠን relatively ይለያያል so ያ የratio መጠን ምን ተብሎ ይጠራል speed of light in a vacuum space and speed of light in a material medium ratio ምን ይባላል the index is absolute refractive index ይባላል ማለት so እዚህ ጋር እንደምታዩት absolute refractive index some materials የተወሰኑ materials refer ማድረግ ለምሳሌ absolute refractive index of air 1.003 ነው k
ከቫኪዩም ወደ ኤር ሲጓዝ ማለት ነው። ከቫኪዩም ወደ አይ ሲጓዝ ደግሞ አብሶሉት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ወይ ኤን ቫልዩ 1.31 ነው። ዳይሜንሽንለስ ነው አይደለ? ዩኒትለስ ነው። ኦኬ። ወተር ለምሳሌ ከቫኪዩም ስፒድ ወደ ውሃ ደግሞ ሲገባ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1.33 ይያለ፣ አልኮል፣ ኬሮሲን፣ ፊውዝድ ኳርትዝ ይያለ ይከተላል ማለት ነው። ሶ እነዚህ በላብራቶሪ ቼክ የተደረጉ ወይ የብርሃን ፍጥነት ካንድ ከቫኪዩም ስፔስ ተነስተው በማቴሪያል ሚዲየሞች ላይ ሲያልፍ ያለው ሬሾ መጠን አብሶሉት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ነው የሚያሳየው መጻፋቹ ላይ ቴብል 6.1 አብሶሉት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ኦፍ ሳም ማቴሪያል ሚዲየም ይላል። ሶ እነዚህ ተወሰኑት ናቸው። እነዚህም በመጠቀም እስኪ ጥያቄዎችን እንስራ። Look, question number 1 ላይ የመጀመሪያ ጥያቄ መጻፋቹ ላይ ያለ ጥያቄ ነው። Example 6.3 ምንድነው የሚለው? If a light ray with an angle of incidence of 35 degree pass from water to air. ይሄ light wave ከየት ወደ የት ነው የተጓዘው? ከwater ወደ air በኋላፎ ወደ አየር ነው የገባው። Find the angle of refraction using Snell's law. የስኔል ህግን በመጠቀም የሳይንቲስትም ነው ስኔል የሱን ህግ በመጠቀም angle of refraction ፈልጉ ነው የሚለው። So ሁሌም እንደምናደርገው ምን እናረጋለን? Given እናወጣለን። Okay? So here is given እንበልና given ምንድነው የተሰጣችሁ? If a light ray with an angle of incidence ምን ያለው? 35 ዲግሪ ነው። ለምሳሌ እንደዚህ ብንስለው ይሄ የላይት ሞገር ነው ብለን ብናስብ እንደዚህ ነው የመጣው። ኖርማል ላይን አለን። ከኖርማል ላይኑና በኢንሲደንት ሬው መካከለ ያለው አንግል ስንት ዲግሪ ነው? አንግል ኦፍ ኢንሲደንቱ 35 ዲግሪ ነው አይደለ? ሶ ቤንድ አርጓል ሶ የላይት ሞገሩ ስትሬት ሳይሆን ቤንድ ያደርጋል። ሶ ቤንድ ያደረገው የአንግል መጠን አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ይባላል። So, angle of incidence ሊበልጥም ሊያንስም ይችላል። ካልኩሌተር አድርገን እናያለን። ኦኬ። So, normal line አለ። ከየት ወደ የት ነው የተጓዘው? ከwater ወደ air። ከላይ ያለው water H2O ውሃ ነው አርገ pure water። ይሄ ደግሞ air ነው medium። So, የመጀመሪያውን medium medium 1 እንበለው፣ ሁለተኛው medium ደግሞ medium 2 ነው። So, የተሰጠን ይሄ ነው። ሌላስ ምን ተሰጣችሁ? index 1 እና index 2 ማወቅ አለባችሁ። refractive index of the first medium ማነው? ውሃ ነው። የውሃ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ሪፈር እናደርጋለን። እንዲሁም የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ቱን ባለ ሶ የውሃ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ምን ያህል ነው የሚለውን ከቴብል ሪፈር እናደርጋለን። እንዲሁም የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስስ ምን ያህል ነው የሚለውን ሪፈር ማድረግ እንችላለን። ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ኦፍ ኤር 1.0003 አፕሮክሲሜትሊ 1 ነው ማለት ነው። የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1 ነው። እዚህ ጋር ሪፈር እንደምናደርገው ደግሞ የውሃ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1.33 ነው። ሶ ከዚህ ዳታ እንለቅማለን ማለት ነው። ሁለቱን ዳታዎችን ወስድና አሁን የተጠየቅነውን ጥያቄ መመለስ ይችላል። ሶ ኦልሬዲ አንግል ኦፍ ኢንሲደንስ 35 ዲግሪ ነው። የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1 ነው። የውሃ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ደግሞ 1.33 የተጠየቃችሁት ምን ነው? ፋይንድ ዘ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ዩዚንግ ስኔልስ ሎው። አንግል ኦፍ ሪፍራክሽናችን ምን ያህል ነው? ሶ ምን እናደርጋለን? ቀደም እንደሳልኩላችሁ እዚህ ጋር ባውንደሪ እንስራ። ሄር ኢዝ ዋተር አለ፣ ይሄ ደግሞ ኤር አለ። የመጀመሪያውን ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1 ይሄን ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 2 1 የምንለው የማን ነው? 1 የምንለው የውሃ ነው። የውሃ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ 1.33 ነው። የኤር ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ደግሞ 1 ነው አይደለ? 1.003 የሚለው ነው። ሶ ይሄ ላይት ሞገድ ከዚህ መጣ አይደለ? ኢማጂነሪ ላይን አለ፣ ኖርማል ላይን። ሶ እዚህ ጋር ያለ አንግል አንግል ኦፍ ኢንሲደንት ነው። ምን ያህል ነው? 35 ዲግሪ ነው። ምን ያደርጋል? ስትሬት ሳይሆን ቤንድ ያደርጋል አይደለ? ሶ ቤንድ ያደርጋል። ሶ ቤንድ ያደረገው ሬይ ደግሞ ሪፍራክትድ ሬይ ይባል አይደለ? ይሄ ኢንሲደንት ሬይ ከሶርሱ የሚመጣው ሶ ከዋተር ወደ ኤር ነው ሙቭ ያደረገው። ሶ እዚህ ጋር የምትፈጠረው አንግል ስንት ነች ነው? አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን። ሶ ይህንን ድራይቭ ለማድረግ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ለማግኘት ምን ተጠቀሙ ነው የሚለው? ስኔል ስለው ሶ ሶሉሽን እንላለን። ሄር ኢዝ ሶሉሽን ሶ ሶሉሽናችን ስናስቀምጥ አኮርዲንግ ቱ ስኔል ስለው the sine of the angle of incidence divided by the sine of the angle of refraction must be constant. This constant value refractive index ይባላል። So refractive indexችን ቀደም እንደተነጋገርነው ሁሌም refractive index 2 divided by refractive index 1. So refractive index 2 ያለው ማን ነው? የኤር refractive index of air ማለት ነው። divided by 1 ያለው ደግሞ ማን ነው? ውሃ ነው አይደል? ከውሃ ወደ ኤር ነው የተጓዘው። So refractive index of water H2. ሶ በኋላም ስናስገባ የኤር 1 ነው። 1 ዲቫይድ ባይ ሪፍራክቲቭ ኢንዴክስ ኦፍ ዋተር 1.33 ነው። ኦኬ ሶ በቀላሉ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። አንግላችን ምን ያህል ነው? ሳይን ኦፍ አንግል ኦፍ ኢንሲደንት አንግል ኦፍ ኢንሲደንሳችን ስንት ነው? 35 ዲግሪ። ሳይን 35 ዲግሪ ዲቫይድ ባይ ሳይን ኦፍ አንግል ኦፍ ሪፍራክሽን ብለን በቀላሉ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን። ሶ ሉክ ሳይን ኦፍ አንግል ኦፍ ኢንሲደንስ ሳይን 35 ዲግሪ አለ ሲካፈል ሳይን ኦፍ አንግል ኦፍ
refraction tetar. So index to yall now ka water wada air ni tawazo. Here is refracting air malet no aral. So ya air density refractive index mani yall now 1. Refractive index of water here water H2 dalla. So index 1 mani le majemariyo light wave incident ray yallefo bohan. So ka table unda taradano 1.33. So click cross narago em bezina baza. So 1 times sine of the angle of refraction, 1 times sine of angle of refraction is equal to 1.33 multiplied by sine 35 degree. So 1 times sine theta is equal to 1.33 multiplied by sine 53 degree, sine 35 degree. Salasam's degree. So sine salasam's degree already ka trigonometric table no mamba available. Mathematics jerbolemes afulet again a lachuinum. Badam budgeted the rega scientific calculator metacam shillalaj. Sine 35 degree betelu bakalalu, magnet shillalaj. So bene calculator sine salasam's degree mallet centimetal 0.57 akabimimeta. So hence tasalut sine theta r is equal to 1.33 multiplied by what? Sine salasams malas centenovia chalo 0.57. So sine theta r is equal to hulatunagarusta bazu and native so si baza 0.57 starogusintimeta. So zigaman maraginchalla calculator benetakam 1.33 multiplied by what? Multiplied by 0.57 metaragut, centimeter lateral, 0.7581 metal maletra. So ziga and alquachu in scientific calculator, abametacam, lemsali trigonometry in elalan, centigrino, salasam mist trigrino, clear nargo, salasam mist degree, so trig sine. So sine salasam mist degree malet, centeno, 0.57, and the method, sine salasam mist degree, 0.57, yaliketral, okay, sitaga, 0.57, stabazu, 0.57, and metal malet. So already, ziga, yetatayekno, one no agarmand, no angle of refraction centeno. So in the method, sine theta r is equal to 0.7581, no? So let's theta r la magnet, already sine theta r. Sine of angle of refraction is equal to 0.7581. So, theta r which are lamaskarat both sides basantala baza by 1 over sine tabazu 1 over sine. Zigam 1 over sine. So, sine basine it afana manikara theta r angle of refraction. So, sin number 1 over sine mallet sine the power of minus 1. When demo sine inverse of this number 0.7581. So angle centi beyond no ihemi metaon. But sine theta angle centi degree beyond no 0.7581 mi metaon. So hinen bakalalu scientific calculator bametakam calculate marak chilalach. Okay. So sine of angle of refraction is equal to sine inverse of 1 over sine mallet. Sine inverse table on a mina baba in bracket 0.7581. So hinen bakalalu trigonometric mamba chilalach. Wenum demo calculator metakam chilalach. Look, any calculator mind no marago 0 zigalamdo. Zigandam tet 0.7575 81. So trigger nelena ziga sine inverse ilalar. So ziga sine inverse the power of minus 1 0.7581. Centi degree metal 49.29 sitagaga 49.3 degree akababi metal maletno. Okay. So endezi marek tichilallachu maletno 49.3. So centi nargo 49.3 degree. So on the method, angle chamral and scanusual. Milan check an argaski. So here is a normal line island. Light wave, ka water, kauha, medium, water number, kaza wada air neta was. So basant degree number sinasa, ba normal line una, ba incident ray makakalialo angle, salasams degree, no other casta was a ju, yeah, salasams degree. Refract siaragin, lam sali hin betayot, zigallo angle na, zigallo angle, he angle na, he angle, okul narilla. So straight vessel on quad, the angle na the angle straight because opposite angle natural. So lazy, he salasams cone salasams. Nagagan refractarago, what it no? Arbaz at a degree. Canormal line, arbaz at a degree. Arbaz the malet, what is the acabin?
So bend yaraga away from the normal line normal ka normal line ruko no so ezi ga miyamelketaw kaftenya density kallo wede ziketenya density wedallo medium light wave sequas bend miyaraga away from the normal line ka normal line ruko no malat no besent degree calculate sinaraga 49.3 degree no bilen bekelalu memeles ichilalen malat no so ehe 35 degree angle of incidence no ehe demo angle of refraction angle of incident in the angle of refraction. So the angle of refraction according to Snell's law calculation narago bekalalu bezi sellal malatno. So le zare bekanal bemiketelo sele total internal reflection bemileres skenegana dress melkam gize ndewlachu manyallo YouTube channelachu Washer Academy bilachu share like follow comment argu. Salamu ciao. Let's sign it. Last summer and so gonna come with you in the morning.